السلام عليكم. بالنسبة لهذا الفيديو فهو مخصص لتلاميذ سنة الثانية بكالوريا علوم رياضية. في هذا الفيديو غادي نخدم معكم تمرين كيخص الأعداد العقدية لي نومبر كومبلكس. بالنسبة للتمرين اللي غادي نخدم معكم هو هذا، اختاريت لكم هذا التمرين. فوالا لا سويت ديال هذا ليكزرسيس هي هذه، وغنخدموا معكم مرحلة بمرحلة ونعطيكم القواعد ونعطيكم بعض التقنيات اللي غتسهل عليكم هذا التمرين. دونك بالنسبه لهاد التمرين اللي غنخدم معكم عطاونا اف دو زد ايكال اي زد سور زد موان اي، وعندنا لو نومبر كومبلكس زد ابارتيان ا لونسومبل سي سوف هاد لو نومبر اي. داكوغ، قالوا لنا بلي لو بوين بي دافيكس اي اي لو بوين ام دافيكس زد. دونك بالنسبه لا كيسيون نيميرو 1 on va déterminer les ensembles E1 et E2. بالنسبه للونسومبل الاولى A, عندنا M دافيكس Z comme vous voyez, et وعندي عطاونا que F de Z appartient à R. دونك حنا خصنا نلقاو هاد لونسومبل E1. دونك لاحظوا معايا قالوا لينا F de Z appartient à R. نتوما عارفين ملي كنقولوا بلي Z appartient à R, c'est-à-dire Z égale à Z bar. دونك هذه غنطلقوا من هاد المعطى. دونك حنا عندنا لو نومبر زد il appartient à l'ensemble C sauf هاد I. دونك ضروري نكتبها، غنقول لهم soit Z appartient à l'ensemble C sauf هاد I. d'accord، يعني كديروا داك الدومين ديفينيسيون. فوالا، دونك قالوا لينا بلي F de Z regardez appartient à R. دونك هذا شنو كيعني فاش كنقول F de Z appartient à R؟ هذا كيعني que هاد F de Z égale F de Z bar. d'accord، حيت قالوا لنا il appartient à R. كون عطاونا appartient à R كنا غنقولوا F de Z égale moins F de Z bar. دونك غادي نكملوا، غادي ناخذوا هاد F de Z، غناخذوا ليكسبرسيون ديالها. regardez، عندي F de Z، voilà l'expression ديالها. غنجي نكتبو IZ sur Z moins I égale F de Z bar. دونك غنكتب F de Z بعدا Z moins I وهادشي كامل باغ. داكوغ، مزيان. دونك غنكملو، عندي هنا IZ sur Z moins I. regardez، دونك حنا هنا عندنا IZ sur Z moins I، هادشي كامل باغ، يعني ممكن نكتبو اي زد باغ سور زد موان اي باغ. دونك ممكن ندير اي زد باغ سور زد موان اي، هادشي كامل باغ. داكوغ، دونك غادا معاكم مرحله بمرحله هكا باش تفهموا مزيان. دونك هنا عندي اي زد سور زد موان اي، ريغاردي ايغال. دونك هنا عندي ان برودوي، عندي اي زد باغ اي زد وهادشي كامل باغ. دونك غنديرو اي باغ، لاحظوا غندير اي باغ فوا زد باغ. وحنا كنعرفوا كو هاد اي باغ، حطوا معايا البال هنايا كيف ما قلت لكم، حنا كنعرفوا كو اي باغ راه هي موان اي. داكوغ، حيت هي اللي غادي نخدم بها. دونك اي باغ هي موان اي، وما نساوش فوا زد باغ. داكوغ، سور هنا عندي زد موان اي وهادشي كامل باغ. دونك هي زد باغ موان اي باغ. داكوغ، باردون، حنا عارفين بلي هاد اي باغ، دونك هاد اي باغ راه هي موان اي. داكوغ، دونك قلت لكم اي باغ هي موان اي، وديجا كاين هنا لو موان، سيتادير غنكتب بلوس اي. فوالا، هذه بالنسبه ليطاب الاولى. من بعد كتلاحظوا بلي عندي اي في هذا التعبير وعندي اي في التعبير الاخر. دونك اون بو سامبليفي باغ هاد لو نومبر اي. داكوغ، دونك غنتخلص من اي، غيبقى عندي زد سور زد موان اي. ريغاردي ايغال، كنا غنتخلصوا من اي، دونك غيبقى عندي موان زد باغ سور زد باغ بلس اي. دونك هنا غادي ندير برودوي كخوا، غندير نورمالمون فاش كيكون عندي
A sur B égale à C sur D. Regardez. غندير جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. A fois D est égal à B fois C. D'accord? C'est ça ce que je vais mettre ici. Donc, غندير Z fois. غندير. Donc, Z fois هاد التعبير Z bar plus I. Regardez. Est égal à moins Z bar fois هاد Z moins I. Pardon? Donc, غندير هنا. غندير النشر. On développe. Z bar. Regardez. Plus IZ égale à moins Z bar Z. Le moins avec le moins, ça donne plus Z bar I. D'accord? Après, لاحظوا معايا عندي هنا Z bar وهنا عندي moins Z bar. هذا غنجيبو لهاد الطرف. دونك غيولي عندي Z bar. هذه الا جبتو لهاد الطرف غتولي بلوس Z bar. يعني غيولي عندي 2 Z bar. داكوغ؟ بلوس هنا عندي IZ. دونك غنعمل I. il me reste Z. وهاد بلوس Z bar I الا جبتو للطرف الاخر غيولي عندي moins Z bar I. c'est-à-dire moins Z bar. داكوغ؟ est égal à 0. دونك غنكمل. ردوا معايا البال هنايا. هنا لاحظوا معايا هنا عندي 2 Z بار. يعني نقدر كلشي نقسمو على 2. دونك ولا نضرب هاد التعبير كامل فوا 1 دومي. سي ميو. دونك هنا الا ضربت فوا 1 دومي راه هي نفس عندها نفس المعنى ملي كنقول نقسم على 2. دونك هنا غيبقى عندي Z بار. قلنا غنضربو فوا 1 دومي. دونك هذا غيتضرب فوا 1 دومي غيولي عندي I sur 2 facteur de Z moins Z bar égale à 0. D'accord? نكملو. دونك هنا pardon هنا عندي Z bar. On développe plus I sur 2 Z moins I sur 2 Z bar, regardez, est égal à 0. D'accord? نكملو. Donc لاحظوا معايا هنا le facteur commun c'est quoi? Regardez. غير الا خديت غير هاد جوج ديال التعابير. Donc le facteur commun c'est Z. Donc je vais factoriser par Z. Regardez. Il me reste Z bar plus غيبقى عندي Z bar plus I sur 2. D'accord? هنا لاحظوا معايا شنو عندي moins I sur 2. دونك بالنسبه لهاد التعبير moins I sur 2 Z bar. وهنا عندي Z bar plus I sur 2. Donc je vais factoriser par moins I sur 2. Regardez. Donc il me reste ici Z bar. Donc regardez, هنا عندي plus I sur 2 fois Z. دونك غناخد هاد العدد اللي عندي هنا هو نفسه اللي غنكتب هنايا. روغاردي كيف ما قلت لكم هو نفسه اللي غنعاود نكتب هنا. يعني هاد العدد اللي عندي هنا هو نفسه اللي كتبت هنا. لاحظوا معايا فاش غندير النشر موان اي فوا اي سي موان اي او كاري. داكوغ سي موان اي او كاري و اي او كاري سي موان 1. مي حنا لقينا موان اي او كاري c'est-à-dire plus 1 sur 4 parce que 2 fois 2 ça donne 4. يعني زدنا 1 sur 4. داكوغ يعني هاد التعبير هذا زدنا عليه 1 على 4 باش تبقى الكتابه صحيحه. خصنا الا زدنا نقصوا نفس العدد. دونك كيف ما لاحظتوا هنايا قلت لكم زدنا اي او كاري sur 4. دونك regardez فاش غندير النشر دونك باردون يعني هنا نقصنا اي او كاري sur 4 حيت 8 fois i donc c'est moins i au carré sur 4 وهذا هو لو نومبر. دونك غادي نضيف المقابل ديالو راه بحال ما درنا والو. داكوغ ايغال 0. فوالا غنكمل. دونك هنا عندي z facteur de z bar plus 1 demi plus i sur 2
moins I sur 2, regardez, Z bar plus I sur 2, on a شرحت لكم العدد, regardez, هاد I au carré, c'est moins 1. Donc, on a dit moins 1 sur 4. Donc, on le fait passer à l'autre côté. Donc, c'est 1 sur 4. D'accord? Donc, ici, le facteur commun, regardez, c'est Z bar plus I sur 2. D'abord, l'objectif d'Iana. Donc, Z bar plus I sur 2. Voilà le facteur commun. Donc, ici, il me reste Z. Ici, il me reste moins I sur 2. D'accord? Donc, قبل من la méthode numéro 2, donc غنحيد هذه غير باش نكمل معكم بعد هذا. هنا لاحظوا معايا عندي Z bar plus I sur 2 facteur de Z moins I sur 2. حنا كنعرفوا كو هاد فاش كيكون عندي ça c'est juste un petit rappel, regardez. فاش كيكون عندي Z fois Z bar كنقولوا c'est le module de Z au carré. D'accord? يعني غير هاد لو نومبر كومبلكس هو نفسو اللي كديروا كتكتبوا مثلا هنا زد وهنا كديروا فوا لو ميم يعني لو ميم اكسبرسيون لا ميم اكسبرسيون باردون كديروا ليها بار اللي كنقولوا سي لو موديول دو زد او كاري. دونك هنايا لاحظوا معايا عندي Z moins I sur 2. لاحظوا معايا هاد لو نومبر كومبلكس اللي عندي غنبدا به. عندي Z moins I sur 2 وغنعاود نكتب نفس العدد. Je mets ici barre. Donc Z moins I sur 2 barre. D'accord? وغنشوفوا الا خدمنا على هاد ليكسبرسيون ça c'est Z bar. ها هو. دونك كتبت هاد العدد هذا هو نفسه اللي حطيت هنايا. دونك هنا Z bar مزيان. هنا moins I bar. حنا كنعرفوا كو I bar راه هي moins I مع هاد الموان سي بلس I. دونك مزيان est égal à 0. دونك هذا شنو كيعني هو لو موديول دو Z au carré. دونك هذا سي لو موديول دو Z moins I sur 2 au carré égal à 0. Voilà. دونك هادشي اللي لقينا. Pardon. Est égal à 1 sur 4. Est égal à 1 sur 4 est égal à 1 sur 4. Donc, هذا كيعني que le module de Z moins I sur 2 est égal à la racine carrée de 1 sur 4, c'est 1 demi. Donc, là, ce qu'on cherche, c'est de déterminer l'ensemble E1. Donc, Z moins I, le modèle de Z moins I sur 2 est égal à 1 sur 2. D'accord? Donc, on dit le point M. Voilà la fixe de M, c'est Z. Donc, le point M, il appartient à le cercle. Le cercle de centre, voilà le centre. Ici, on a déjà I, voilà le centre. Quand on a plus, on va dire moins, on va dire voilà le centre, c'est moins I sur 2, mais le centre, c'est I sur 2. Et de rayon, 1 demi. D'accord? Ou bien sûr, le point M, c'est un différent de B. D'accord? Donc, de B, j'ai déjà le point B, c'est la fixe d'Yala, ouais. D'accord? Donc, le point M appartient à le cercle de centre I sur 2. D'accord? Et de rayon 1 demi. Donc, on va le point B, est-ce qu'il appartient au cercle? باش غنعرفوا حنا le point B est-ce qu'il appartient au cercle non. حنا عارفين la fixe ديال B هو I. Donc, خاصنا منين نحسبوا هاد لو موديول الا لقيناه égal à 1 sur 2 غنقولوا voilà il appartient. الا ما لقيناش غنقولوا n'appartient pas. D'accord? Donc
هنا غير بالنسبه للتسويد غتاكدوا واش لو بوين اسكي لابارتيان او نو. هنايا غنجي نعوض. هنا عندي لا فيكس دو بي سي اي، غنجي نحسب اي موان اي سور 2 دونك لو مودول. هنا غادي يعطيني اي سور 2 et le module de i sur 2 c'est 1 demi. D'accord? Donc voilà, on a trouvé le nombre. Donc هذا شنو كيعني que B il appartient au cercle C. Le cercle C de centre i sur 2 et de rayon 1 demi. Donc E1 c'est quoi? يعني l'ensemble E1 c'est quoi? C'est le cercle et le cercle de centre oméga d'affixe i sur 2 et de rayon 1 sur 2. Regardez, voilà le rayon 1 sur 2. Bien sûr, غادي ناخدو de rayon 1 sur 2 privé de B. علاش؟ حيت B لا فيكس ديالها هو I. داكوغ؟ دونك هذا فيما يخص السؤال الاول. دونك الان غنخدم معكم بطريقه ثانيه وغادي تيرميني لونسومبل E1 مي غنخدمو بطريقه ثانيه كيف ما قلت. دونك عندي f de z appartient à r c'est-à-dire f de z égale f de z bar. يعني غنديرو نفس المراحل الاولى، غنعوضو f de z بالتعبير ديالها، غنلقاو f de z bar حتى غنوصلو لهاد ليطاب. داكوغ؟ من بعد لاحظوا معايا هنا شنو عندنا 2z z bar plus i facteur de z moins z bar est égal à 0. داكوغ؟ غنقسم على 2 كيف ما درنا في لا ميثود الاولى، غيبقى عندي z z bar plus i sur 2 ou bien on va multiplier par 1 demi. c'est mieux. دونك هنا لاحظوا معايا عندي z z bar. هاد z z bar c'est quoi? z z bar راه c'est le module de z au carré. d'accord? plus i sur 2 وعندي z moins z bar. نورمالمون هاد z moins z bar هادشي كامل عندكم في الكور c'est 2 fois i l'imaginaire de z. d'accord? voilà, on peut simplifier هنايا 2 مع 2. donc regardez, il nous reste le module de z au carré. i fois i c'est i au carré ou i au carré c'est moins 1. donc moins غيبقى عندنا l'imaginaire de z. d'accord? et voilà, هذا هو التعبير اللي وصلنا ليه. حنا شنو كنعرفوا؟ عارفين que z appartient c'est un nombre complexe. donc il appartient à c sauf هاد le nombre i bien sûr. c'est-à-dire هاد z on peut l'écrire de cette forme x plus iy. d'accord? donc هنا عندنا z égale à x plus iy. donc on va remplacer. عندي le module de z c'est quoi? c'est la racine carrée de x au carré plus y au carré. mais هذا عندي le module de z au carré. donc غنتخلصوا من la racine carrée, il nous reste x au carré plus y au carré. moi la partie imaginaire de z, la partie imaginaire de z c'est y. d'accord? donc voilà est égal à 0. donc ça c'est l'équation. donc ça c'est l'équation cartésienne d'un cercle. donc ça c'est x au carré plus y au carré moins y. donc normalement c'est y au carré moins 2, d'accord, fois y. donc fois, déjà ici on a 1, donc fois 1 demi. et 2 fois 1 demi ça donne 1 y. كنديرو بداية مستطابقة هامة plus 1 sur 2 au carré moins 1 sur 2 au carré. là j'ai rien fait, يعني ضفت هاد العدد ونقصتو. d'accord? donc ça c'est x au carré, ça c'est y moins 1 demi le tout carré égale هذا on le fait passer à l'autre côté, donc c'est 1 sur 2 au carré. d'accord? donc voilà. donc هنا شنو عندي
هنا عندي donc un cercle, deux centres quoi? Deux centres, 0, 1 demi et de rayon 1 demi. D'accord? يعني راه نفس الشيء ما لقينا هنا. On a trouvé le 1 est le cercle de centre oméga et de rayon 1 demi et les privé de B. D'accord? ما خصنيش ناخذ هاد B حيت راه في الاول قلنا M différent de B. Donc هنايا غنجي غنكتب لكم E, l'ensemble E1 et le cercle de centre oméga d'affixe هنا déjà كاينه 0 هنا 1 sur 2 ما نساوش I. D'accord? حيت لا نوتاسيون كومبلكس ضروري نكتبوا هاد اي. في لا نوتاسيون جيوميتريك راكتو كديروا 0 1 demi, mais la notation complexe il faut marquer, vous mettez ici. D'accord? Et de rayon 1 sur 2 et voilà il est privé de P d'affixe I. Voilà. Donc, 9 mais c'est la méthode numéro 2. Donc, maintenant, on va déterminer l'ensemble E2. Donc, l'ensemble F de Z appartient à l'IR. Donc, on va dire que Z appartient à IR, c'est Z est égal à moins Z bar. Il y a les radins d'accord? Donc, soit Z appartient, normalement, il appartient à l'ensemble C. sauf يعني ما عدا داك le nombre I. D'accord? Donc قالوا لينا que f de z appartient à IR. Donc هذا شنو كيعني؟ كيعني que f de z égale moins f de z bar. D'accord? غادي ناخذ l'expression ديال f de z هذا راه عندي في التمرين c'est iz sur z moins I. قلنا c'est moins f de z bar غندير moins دونك هنا قلنا اف دو زد بار غنكتب هاد اف دو زد لو تو بار. داكوغ حنا ديجا خدمنا هاد اف دو زد بار كنا لقينا التعبير ديالها في لا كيسيون الاولى. دونك ريغاردي غنخلي هنا هاد الموا كنا خدمنا اف دو زد بار. ريغاردي بالنسبه لهاد اف دو زد بار كنا لقينا في الاخر moins I Z bar sur Z bar plus I. هادشي اللي كنا وصلنا ليه. بالنسبه ل F de Z bar كنا خدمناها في السؤال الاول on a trouvé moins I Z bar sur Z bar plus I. هادشي اللي كنا وصلنا ليه. d'accord mais regardez déjà هنا كاين لو moins. d'accord donc le moins مع الموا غيعطي البلوس. غنكتب هاد ليكسبرسيون قلنا لو موا مع الموا غيعطي البلوس. دونك غنكتب اي زد بار سور زد بار بلوس اي. داكوغ دونك هنا برودوي او كروا غندير اي زد. قبل ما ندير اي زد نتخلصوا بعدا من هاد اي. اون فا سامبليفي. دونك il nous reste z sur z moins i égale à z bar sur z bar plus I. D'accord? Donc, on va z facteur de z bar plus I est égal à z bar facteur de z moins I. Donc, regardez, on dit z bar plus zi égale à z bar ou bien z bar z, c'est la même chose, moins z bar I. Donc, z bar, si on le fait passer à l'autre côté, il y a z bar moins z bar, donc c'est 0. Donc, je nous عندي هنا بقات عندنا zi est égal à moins z bar I. On va simplifier par I. Donc, غيبقى عندنا z est égal à moins z bar. Donc, on a trouvé z est égal à moins z bar. Donc, هذا شنو كيعني؟ que Z appartient à IR. Donc, O2 est l'ensemble des imaginaires purs. Bien sûr, sauf le nombre I. Sauf le nombre bêta fixe I, bien sûr. قلت لكم علاش ما كناخذوش I. ديما ردوا البال الدومين ديفينيسيون.
Donc O2 et l'ensemble donc des imaginaires pur, bien sûr, privé de B, pardon, d'affixe I. داكشي علاش كنقول لكم ديما ردوا البال الدومين ديفينيسيون. دونك هنا طلبوا منا نحلوا المعادله résoudre dans C sauf bien sûr le nombre I l'équation f de z est également 2z plus 1. d'accord. donc bien sûr حنا راه عندنا soit z appartient à l'ensemble C sauf bien sûr نحيد هاد I. donc f de z قالنا f de z est égal à moins 2z plus 1 هي اللي عندنا في لي دوني. هذا شنو كيعني؟ غناخذ l'expression ديال f de z. regardez je dis est égal à moins 2z plus 1. d'accord. donc جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. عندي على واحد دونك اي زد في واحد راه غيبقى اي زد وغناخذ زد موان اي غنضربو في هاد التعبير. دونك جو مي دي بارونتيز. d'accord. donc voilà هنا ça c'est اي زد. هنا غندير غير نشر pardon z moins 2 z c'est moins 2z au carré. d'accord. plus z c'est plus 2iz moins i. voilà. هنا moins 2z au carré je le fais passer à l'autre côté donc غيكون عندي 2z au carré. d'accord. غادي ناخذ اللي فيهم i عندي plus iz. هذا je le fais passer à l'autre côté غيولي عندي moins 2iz plus i. voilà ça c'est 2z au carré. هنا عندي iz moins 2iz c'est-à-dire moins iz. d'accord. voilà. وهنا كاين بلس i. donc بالنسبه لهاد ليكواسيون جو ريبيت عندنا f de z est égal moins 2z plus 1. voilà l'expression ديال f de z est égal moins 2z plus 1. produit en croix نديرو iz est égal هاد التعبير في هذا. donc ici je développe. voilà. هنا اي عدد غيرته طبعا من طرف لطرف راه كنغير ليه لو ستيل الاشاره. donc ça c'est 2z au carré plus iz moins 2iz plus i et moins z égale 0. d'accord. donc هنا عندي iz moins 2iz c'est moins iz وما نساوش moins z عاد ندير plus i est égal à 0. d'accord. donc ça c'est 2z au carré. regardez je vais factoriser par z, par moins z, c'est mieux. donc il me reste ici i plus 1. d'accord. plus i est égal à 0. donc ici on a une équation de second degré. donc voilà, on a une équation de second degré. donc a est égal à 2, b est égal moins i moins 1. voilà. et c est égal à i. donc on va calculer premièrement delta, c'est le discriminant. b carré moins 4ac. donc b carré, c'est-à-dire on a ce nombre. voilà le nombre b. donc voilà, c'est ce nombre carré. moins 4 fois la valeur de a fois la valeur de c. donc هنا غنتخلص من le moins déjà كاين le carré et ça c'est une identité remarquable. donc ça c'est i au carré. normalement فاش كيكون عندي i plus 1 au carré هذه خصكم تكونوا عارفينها. i plus 1 au carré الا خدمناها راه غادي نلقاو 2i. d'accord. donc ça c'est 2i moins 8i.
2i moins 8i, c'est moins 6i. Voilà, on a trouvé delta est égal à moins 6i. Donc, had moins 6i, on peut نكتبها على هذا الشكل moins 2i fois 3. D'accord? Delta, had moins 2i, c'est quoi? C'est 1 moins i au carré. هادو ضروري تكونوا عارفينهم fois la racine de 3 au carré. Donc, فاش كيكون عندي a à la puissance n fois b à la puissance n, on dit a fois b le tout à la puissance n. D'accord? Donc, delta, c'est 1 moins i. C'est racine de 3 facteur de 1 moins i, le tout au carré. Donc, d'accord? Voilà, on a trouvé delta égale cette expression. Donc, l'équation admise de solution, bien sûr. Z1 et Z2. Donc, Z1 égale moins B. Donc, moins I racine de delta. Donc, on va écrire moins B, moins I. Donc, ici, il faut faire attention parce que déjà, on a trouvé delta est négatif. D'accord? Donc, normalement, ici, on met la valeur absolue. Ou bien, moins delta, c'est la même chose. Sur 2A. Et pour Z2, c'est moins B plus I racine carrée de sur 2A. Donc, ZA. Donc, voilà, moins B, je prends l'opposé de B, c'est I plus 1, regardez. Moins I. Et qu'est-ce qu'on a trouvé? La racine de delta, c'est quoi? C'est racine de 3, facteur de 1 moins I. D'accord? Sur 2A, 2 fois la valeur de A, c'est 4. Z2 aussi, c'est moins B, c'est I plus 1, plus I, la racine carrée de la valeur absolue de delta, c'est pas, pardon. Donc, je mets ici I racine de 3, facteur de 1 moins I. D'accord? Sur 2 fois la valeur de A, c'est 4. Voilà. Z1, ça c'est I, plus 1, d'accord? Moins I racine de 3. Le moins avec le moins, ça donne plus, c'est-à-dire plus I au carré, racine de 3 sur 4. Je fais la même chose ici. Donc, c'est I plus 1 plus I racine de 3. Le moins avec le plus, ça donne moins. I au carré. Racine de 3. D'accord? Sur 4, bien sûr. Donc, voilà. Pour le nombre Z1, regardez. I au carré, c'est moins 1. I au carré, c'est moins 1. Donc, moins 1, racine de 3, c'est-à-dire moins racine de 3. D'accord? Donc, la partie réelle, c'est 1 moins racine de 3. Regardez, c'est 1 moins racine de 3. Je divise sur 4. Voilà la partie réelle. Passons maintenant à la partie imaginaire. Donc, je vais factoriser par I. Il me reste ici 1 moins racine de 3. Bien sûr, sur 4. Pour Z2, regardez, on a moins B plus I racine de... Ça, c'est la valeur absolue de delta sur 2A. Moins B, c'est I plus 1. Plus I, la racine carrée de 3, facteur de 1 moins I sur 4. D'accord? Ça, c'est I plus 1 plus I racine de 3. Ça, c'est moins I au carré. Donc, Z2, regardez, égale. Donc, pour la partie réelle, ça c'est I au carré. I au carré, c'est déjà moins 1. Avec ce moins, c'est plus. Donc, 1 plus racine de 3 sur 4. Voilà la partie réelle. Et la partie imaginaire, regardez, on a plus I.
Donc ça c'est 1 plus racine de 3, d'accord, sur 4. Donc voilà Z1 et voilà Z2. Donc ما تنساوش في الاخر تكتبوا S est égal les solutions اللي لقيتو. Donc 1 moins racine de 3 sur 4 plus et facteur de 1 moins racine de 3 sur 4. Ça, c'est pour le premier nombre. Le deuxième nombre, c'est 1 plus racine de 3 sur 4 plus i, facteur de 1 plus racine de 3 sur 4. Donc, voilà les solutions de l'équation. Donc, passons maintenant à la question numéro 3. On a Z appartient à l'ensemble C sauf I. On a R, c'est le module de Z moins I. Et alpha est égal à l'argument de Z moins I modulo de pi. Donc, on va écrire f de Z moins I sous forme trigonométrique. D'accord? Donc, on a f de Z moins I égale, regardez. Donc, f de z, c'est l'expression ديالها c'est iz, هاديرها عندي في التمرين sur z moins i. Moins i, donc غنحسبو بعدا هادي. On va les rendre au même dénominateur, donc c'est z moins i. Donc غنكتب هنا iz moins i وغنضربها في هاد التعبير, d'accord, حيت هنا كاين واحد. Voilà. Donc iz moins iz et le moins avec le moins ça donne plus, c'est i au carré. D'accord? Et sur z moins i. Donc voilà, deux nombres opposés, leur somme est égale à 0. I au carré, c'est moins 1 sur z moins i. Donc voilà, on a trouvé f de z moins i est égal à moins 1 sur zi. Donc on va écrire moins 1 sur z moins i sous forme trigonométrique. D'accord? On a déjà z moins i. عندنا لا فورم تريغونومتريك ديال زد موان اي عطاوه لينا في لي دوني عطاوني لو موديول فوالا وعطاوني لارغيومون دونك تحل لي المشكل ديال المقام ديال زد موان اي دونك il nous reste à déterminer la forme trigonométrique du numérateur, c'est-à-dire de moins 1. D'accord? Donc بالنسبه للموان 1, donc c'est la forme algébrique, c'est moins 1 plus 0i. Donc égal. كتشوفوا الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي 1 والسينوس ديالها كيساوي 0. دونك الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيساوي 1 والسينوس كيساوي 0 هي الزاويه 0. مي لاحظتوا معايا هنا عندي لو موان. كما كتعرفوا بلي لا فورم تريغونومتريك ما خصش يبقى عندي هنا لو موان, كتكون عندي كوس الفا بلس اي سينوس الفا مثلا. داكوغ. دونك غندير ايت ايغال, هنا عندي الكوسينوس سالب وعندي السينوس موجب. لاحظوا معايا هنا رسمت لكم غير اما لوفي. دونك ça c'est 0 بي اكسيتيرا. قلنا الكوس سالب والسينوس موجب, دونك الكوس سالب سينوس موجب مثلا نعتبروا هذه هي الزاويه الفا. دونك كيف ما قلت لكم هنا رسمت لكم واحد الدائره مي اما لوفي. دونك هنا غنعتبر هذه هي الزاويه الفا. دونك الا كانت هذه الفا, دونك لونغل بي موان الفا غتكون هنا, ولونغل بي بلس الفا غتكون هنا. فوالا ريغاردي. دونك عندي لو كوسينوس سالب كما كتلاحظوا, سينوس موجب. دونك الكوسينوس سالب, دونك هنا الكوسينوس هنا راه كيكون موجب والسينوس هو هاد لاكس, هنا سينوس موجب. دونك لاحظوا معايا, دونك في الجهه المعاكسه هنا غيكون الكوس سالب بيان سور سينوس موجب. دونك الكوس سالب سينوس موجب, دونك لونغل راه سي بي موان الفا. داكوغ. حنا ديجا عندنا الفا هنا هي 0,
ياك حيت عندي هي الزاويه صفر و بي موان زيرو غادي يبقى هو بي. باردون دونك الكوسينوس ديال الزاويه بي بلس اي سينوس ديال الزاويه بي اللي هي بي موان زيرو كيبقى هي بي. داكوغ دونك فوالا حنا لقينا لارغومون راه هو بي. وبالنسبه لو موديول هنايا حيت عندي نورمالمون موان 1 الا درنا موان 1 او كاري غيبقى عندي هو 1 دونك عندي لو موديول هو واحد. داكوغ دونك هاد كتبنا دابا هاد موان 1 سو فورم تريغونوميتريك. فوالا لقيناها هي كوس ديال بي بلس اي سينوس ديال بي. دونك هنا لو موديول هنا راه لو موديول راه هو واحد. داكوغ دونك دابا غنرجعوا لهاد الكتابه اف دو زد موان اي اللي قالوا لينا تكتبوها سو فورم تريغونوميتريك. دونك غندير اف دو زد موان اي ايغال. دونك لاحظوا معايا شنو كاين في الباسط وشنو كاين في المقام. دونك موان 1 قلنا كتبنا سو فورم تريغونوميتريك. دونك عندي لو موديول سي 1 وعندي لونغل سي بي. فوالا وبالنسبه لزد موان اي قلنا ديجا عطاوها لينا في لي دوني. عندي لا فورم تريغونوميتريك ديالها. عندي لو موديول راه هو زد موان هو ار باردون حيت ليكسبرسيون زد موان اي. عندي لو موديول ديالو هو ار وعندي لارغيمون راه هي هاد الزاويه الفا. داكوغ دونك لو موديول قلنا عندي هو ار. فوالا وبالنسبه للونغل راه عطاوها لي سي الفا. فوالا هنا عندي الخارج يعني هنا عندي ان كوسيون. داكوغ باش نعطيو التعبير النهائي. دونك اف دو زد موان اي ريغاردي بالنسبه لو موديول ديال البسط هو 1 وديال المقام هو ار. يعني لو رابور ديالهم هو كناخذوا الموديول ديال الاول على الموديل على لو موديول ديال الثاني اللي هو ار. دونك 1 سور ار. دونك فوالا وبالنسبه للارغيمون اللي كيكون عندي الخارج كنديروا لارغيمون ديال ا والارغيمون ديال بي. دونك هنا لارغيمون هنا ديال هاد لونغل هنا سي بي باردون. وبالنسبه للمقام الفا قلت لكم ملي كيكون عندي ان كوسيون دونك غندير الطرح هاد الزاويه ناقص هادي. فوالا دونك احنا كتبناها سو فورم تريغونوميتريك. يعني راه الا بغيت نكتبها بعباره اخرى ممكن نقول راه اف دو زد موان اي راه هي 1 سور ار فوا لو كوسينوس ديال بي موان الفا بلس اي سينوس ديال بي موان الفا. فوالا احنا كتبناها او ممكن نكتفيو بهاد الكتابه راه نفس الشيء. دونك بالنسبه لهاد لا كيسيون قالوا لينا ديتيرميني لونسومبل سي تيل كو هاد لونسومبل كيكون لو موديول ديال اف دو زد موان اي ايغال راسين دو 2. داكوغ وحنا ديجا عندنا اف دو زد موان اي. فوالا لا فورم تريغونوميتريك ديالها اي فوالا لو موديول هو 1 سور ار. دونك نكتبوا بعدا هاد ليكسبرسيون اللي عطاونا. بيان سور عندنا زد هنا il faut faire attention. هنا عندي دونك هنا regardez soit z appartient à donc عندي z appartient à l'ensemble C bien sûr ما عدا هاد لو نومبر i. دونك لو موديول ديال f de z moins i قالوا لنا est égal à racine de 2 وديجا عندي ليكسبرسيون ديال f de z moins i هو هاد التعبير. فوالا لو موديول راه هو 1 sur r. داكوغ باش نجي نكتبو هنايا دونك 1 sur r راه هي racine de 2. دونك هنا هذا كيعني كو r est égal à racine de 2 sur 2. داكوغ مي هنا هما شنو بغاونا نلقاو لونسومبل ديال هاد لي بوين. يعني شنو عندنا واش عندنا ان سيركل ولا عندنا اون ميدياتريس حنا غنشوفو. غنكمل ما نخليش الكتابه بحال هكا. عندي هاد ار نورمالمون هاد ار سي كوا سي لو موديول دو كوا سي لو موديول دو زد موان اي. داكوغ غنجي نكتبها هنايا سي لو موديول دو زد موان اي est égal à racine de 2 regardez sur 2. فوالا هنا ديجا كيكون عندي ان بوين ام دا فيكس زد. هاد لو بوين ام راه il appartient au cercle. d'accord il appartient au cercle de centre quoi de centre B دا فيكس اي حيت عندي لو بوين عندي لا فيكس ديال لو بوين ام هو زد وعندي لا فيكس ديال لو بوين اي راه هو لا فيكس ديال لو بوين بي راه هو اي. داكوغ
Donc عندي un point M qui appartient à le cercle ou le cercle de centre B d'affixe I et de rayon racine de 2 sur 2. D'accord? Donc هنا غنقول لهم l'ensemble C. Donc C c'est quoi? C est le cercle de centre B, bien sûr d'affixe I, هادشي عندي في les données, et de rayon. يعني كتلاحظوا بلي التمرين راه كيولي ساهل. اي دو غايون راسين دو 2 سور 2. خص غير تنظموا الخدمه ديالكم وبيان سور القواعد يضبطوا مزيان. هنا قالوا لنا ديتيرميني لونسومبل دي. ردوا معايا البال. قال لنا راه لارغيمون ديال هاد اف دو زد موان اي ايت ايغال ا بي سور 4 مودولو دو بي. داكوغ. دونك حنا شنو عندنا زد ابارتيان دونك سوا زد ابارتيان لونسومبل سي بيان سور مع هاد لو نومبر اي. دونك غنجي نكتب هذه اللي عندي في المعطيات. قالوا لنا كو هاد لارغيمون ديال هاد اف دو زد موان اي قال لنا راه سي بي سور 4 مودولو دو بي. داكوغ. وحنا عندنا في السؤال اللي قبل اون ديتيرميني هاد ليكسبرسيون ديال اف دو زد موان اي اي فوالا لارغيمون ديال اف دو زد موان اي سي بي موان الفا. داكوغ. دونك اون بو remplacer l'argument de f de z moins i par pi moins alpha est égal à pi sur 4. D'accord? Donc, on va déterminer d'abord alpha. Donc, moins alpha, donc c'est p et pi sur 4 moins pi modulo 2 pi. Donc, moins alpha, c'est, donc, on a dit moins 3 pi sur 4 modulo 2 pi. On va نشرح لكم les étapes. هكا باش تفهموا مزيان. Donc, هاد alpha غنضرب في le moins. C'est 3 pi sur 4 modulo 2 pi. وهاد alpha normalement c'est quoi? Regardez, كنرجع لي دوني حيت قال لنا déterminer l'ensemble ديال هاد les points. هاد alpha c'est l'argument de z moins i. Donc on va remplacer alpha par l'argument de z moins i. Regardez. Donc شحال قالوا لينا c'est 3 pi sur 4 modulo 2 pi. Donc l'argument c'est quoi? Normalement c'est l'angle formé par quoi et quoi? Donc هنا حيت ما كتبتهمش لكم pardon. C'est l'angle formé par le vecteur unitaire حيت عندنا بالنسبه لو repère عندنا او u v. Le vecteur unitaire u. Donc ça c'est zn et ça c'est zb. Donc ça c'est le vecteur bm. D'accord? Donc l'angle formé par le vecteur unitaire u et le vecteur bm. D'accord? شحال قال لنا هنايا c'est 3 pi sur 4 modulo de pi. Donc هنا فين غتردوا البال سكون شيرش راه هو داك لونسومبل ديال لي بوين. يعني باش نعرفوا شنو عندنا. دونك هنايا غنرسم لكم واحد الشكل. هنا ردوا معايا البال. هنا ماشي ضروري ندير ان سيركل مي انا غادي غير نبين لكم حيت انا ماشي ضروري خصني نرسم سيركل مي كيف ما قلت لكم غير بغيت نبين لكم شنو عندنا. دونك هنا غادي نرسم ان روبير. ردوا معايا البال. دونك بالنسبه لو روبير عندنا او يو في. داكوغ. هنا ردوا البال بالنسبه لو روبير كيف ما قلت لكم عندي او يو في. داكوغ. وبالنسبه لي كوردوني اللي عندي مثلا ندير يو هنا في. بالنسبه لو فيكتور يونيتير هذا هو لاكس ديال لي ريال وهذا لاكس ديال لي ايماجينير. دونك جو ماركي هنا غير ريال ايماجينير. قلت لكم راه ماشي ضروري نرسم هنا ان سيركل. راه ممكن نكتفي غير جوست ان روبير. داكوغ. بالنسبه لو بوين بي قالنا دا فيكس اي. دونك لو بوين بي دا فيكس اي. دونك اي c'est-à-dire 0 plus i يعني في لاكس ديال لي ريال عندي 0. هنا اي مثلا نوضع هنا سا سي لو بوين بي. هنا دابا ردوا معايا البال. انا حيت غنحيد هاد لو فيكتور
سينو غيكون تناقض هنايا. دونك ردوا معايا البال. وبالنسبه لونغل فورمي سي بالنسبه لهنا لا ميسور ديال لونغل سي 3 بي sur 4. ديجا عندي بي sur 4 سي لا موتيي دو بي sur 2. دونك بي sur 4 j'ai dit c'est juste la moitié de p sur 2 تقريبا. voilà p sur 4 mais هما قالوا لنا 3 p sur 4 donc p moins p sur 4 voilà 3 p sur 4 بي كامله غنحيد منها p sur 4 تعطيني 3 p sur 4. d'accord فوالا. دونك غير هنا باش تردوا معايا البال ملي غتبغيو ترسموا. هنا عندي هاد لو فيكتور ردوا البال فين كاين هاد لو بوين بي. وبالنسبه للانغل فورمي par le vecteur unitaire et le vecteur BM راه قلنا هي 3 p sur 4. دونك بانت لكم هنا لونغل سي 3 p sur 4. دونك فوالا هي لونغل. دونك ردوا البال هنا باش تفهموا هذه ديال 3 p sur 4. داكوغ. دونك هنايا باش تكملوا لي كوردوني. دونك لاحظوا معايا هاد لونغل راه هي هادي كما قلنا سي 3 بي sur 4. دونك لو فيكتور يونيتير ممكن نجي نمثل لكم هنا. دونك ردوا البال لهاد لونغل. دونك فوالا حنا شنو لقينا بلي لونغل فورمي بار لو فيكتور يونيتير U et لو فيكتور BM لقيناها سي 3 بي sur 4. باش في الاخر خصني نعطيهم ديك لونسومبل دي سي كوا. دونك روغاردي بالنسبه حنا خدامين موديلو دو بي. دونك هنا المشكل اللي كاين ملي كتسمعوا هاد الموديلو دو بي c'est-à-dire on fait un tour. ردوا معايا البال داكشي علاش درت هاد لو سيركل غير باش يبان لكم. روغاردي بالنسبه لي بوين فوالا سي لو بوين بي. regardez ici donc عندي هنا ça c'est 3 pi sur 4. donc je fais un tour. regardez c'est عندي modulo de pi et je reviens à la demi droite. لاحظوا معايا حيت خدامه ب 2 pi donc je fais un tour et je reviens à la demi droite. donc هنا l'ensemble des points غادي نقول لهم c'est quoi c'est la demi droite qui passe par quel point? Qui passe par le point B d'affixe I, mais elle est prévue de B. يعني ردوا البال هذا البوان B خصكم تحيدوا. mais كيف ما كتلاحظوا معايا هاد لا دومي droite est définie par هاد le point et par le vecteur directeur. وبالنسبه لهاد le vecteur directeur غنعطيكم l'écriture complexe غتكون E I 3 P sur 4. غندير لكم فيديو اخر غنشرح لكم باش عرفنا ان لي كوردوني ديال لو فيكتور ديريكتور هي E I 3 P sur 4. d'accord donc هنا غنكتب لهم l'ensemble D c'est quoi? l'ensemble D regardez. donc c'est quoi? c'est la demi-droite. et la demi-droite donc qui passe par regardez qui passe par B d'affixe I est prévu de B. démarre de le domaine de définition d'affixe I et de vecteur directeur. حيت لاحظوا معايا راه il forme avec l'axe derrière واحد le vecteur واحد l'angle et de vecteur directeur. هاد le vecteur directeur voilà la notation complexe ديالها نسميوها اوميغا E I l'angle اللي عطاوني c'est 3 pi sur 4.
وكيف ما قلت لكم راه غندير لكم فيديو اخر غنشرح لكم فيه هاد لا نوتاسيون باش كنعرفوها، حيت نتوما كتعرفوا بلي لا droite كتكون ديفيني بار دو بوين، مي فاش كتكون ديفيني بار ان بوين هنا غتردوا البال انكم تلقاو كي لي ديفيني بار ان بوين اي ان فيكتور ديريكتور، و خصكم تعرفوا تلقاو لي كوردوني ديال داك لو فيكتور ديريكتور. داكوغ فوالا بالنسبه لهاد لا كيسيون حنا كملناها. Donc, passons maintenant à cette question. Déterminez Z0 tel que f de Z0 est égal à 1 plus 2i. Donc, on a déjà f de Z, c'est... Donc, on a f de Z, les données, c'est iz sur Z moins i. On a fait l'ensemble, l'ensemble de C sauf i. Donc, soit Z appartient... Mais pardon, on a dit Z0, donc c'est pas la peine. Donc, f de Z0 est égal à 1 plus 2i. Donc, implique, pardon, équivalent à quoi? I, je vais remplacer Z par Z0. 1 plus 2i. Donc, je dois faire le donc, I Z0, regardez, est égal. Donc, on va dire Z0 fois moins I, facteur de 1 plus 2i. Donc, c'est Z0 fois 1, c'est Z0. Z0 fois 2i, c'est plus 2i, Z0. Moins i fois 1, c'est moins i. D'accord? Moins i fois 2i, plus avec le moins, ça donne moins. Moins 2i au carré. C'est moins 2. Donc, pardon. C'est moins 2i au carré. I au carré, c'est moins 1. Avec ce moins, c'est plus 2. D'accord? Donc, voilà, on a trouvé plus 2. Donc, on a retrouvé le bel. Donc, équivaut. Donc, هنا غادي ناخد اللي فيهم Z0 غنديرو في هاد لو كوتي. Donc, I Z0 moins Z0 moins 2I Z0 est égal à moins I plus 2. D'accord? Donc, ça c'est I Z0 moins 2I Z0, c'est moins I Z0 moins Z0 est égal à moins I plus 2. Donc, je vais factoriser par Z0. Mais avant de factoriser par Z0, je vais multiplier par moins 1. D'accord, donc il me reste ici IZ0 plus Z0 et moins 2. Donc, donc je vais factoriser par Z0. Donc, ça c'est I plus 1. Et ça c'est I moins 2. D'accord? Donc, Z0 égale à I moins 2 sur I plus 1. D'accord? Donc, on a trouvé que Z0 égale à I moins 2 sur, pardon, U plus 1. Donc, je vais multiplier U plus 1 par son conjugué, c'est-à-dire moins I, pardon, plus 1. Et je vais faire la même chose ici, moins I, plus 1. Donc, Z0, c'est juste 1 plus I, facteur de 1 moins I. Et ici, je vais multiplier I fois I, c'est I au carré. I fois moins I, c'est moins I au carré. I au carré, c'est moins 1. Avec ce moins, c'est plus 1. C'est plus I. Le moins avec le moins, ça donne plus 2i. Et le moins avec le plus, ça donne moins 2. D'accord? Donc, Z0, c'est quoi? Ça, c'est 1 au carré, moins I au carré. Donc, 1 moins 2, c'est moins 1, plus 3i. Donc, Z0, c'est moins 1 plus 3i. Et 1 au carré, c'est 1. I au carré, c'est moins 1. Avec ce moins, c'est plus 1. Donc, Z0, c'est moins 1 sur 2, plus 3 sur 2i. D'accord, voilà, on a trouvé Z0 est égal moins 1 sur 2 et plus 3 sur 2i. Voilà. Passons maintenant à cette question. Soit A le point d'affixe Z0. Voilà l'affixe Z0. Vérifiez que A appartient
AC, à l'ensemble C et l'ensemble D. Pardon, vérifier que A appartient à l'intersection de l'ensemble C et l'ensemble D. C'est-à-dire, on va montrer que A appartient à l'ensemble C et aussi A appartient à l'ensemble D. Mais premièrement, on a l'ensemble C c'est quoi ou l'ensemble D c'est quoi. Déjà, on a dit d'accord. Donc, pour l'ensemble C, qu'est-ce qu'on a trouvé? On a trouvé que C, c'est quoi? C'est un cercle de centre B, où le centre B, la fixe dialo I, et de rayon, racine de 2 sur 2. Pour l'ensemble C. D'accord? Donc, l'écriture, donc Z moins I égale racine de 2 sur 2. Ça, c'est pour l'ensemble C. D'accord? Donc, d'abord, nous allons que A appartient à l'ensemble. L'ensemble, ça, c'est le module. يعني خصني منين نحسب ملي ناخذ لا فيكس ديال لو بوين A ونقص منه I وغنحسب لو موديول خاصني نلقى racine de 2 sur 2. D'accord? Donc, le point A, شنو هو la fixe ديالها هو Z0. Donc, غنجي نحسب Z0 moins I. هاد Z0 c'est quoi? C'est moins 1 demi plus 3 sur 2. I وما نساوش هاد moins I. خصنا ضروري نلقاو racine de 2 sur 2. غنكملو ça c'est moins 1 sur 2. Donc ça c'est plus 1 sur 2i. D'accord? Donc هنا غناخد هاد la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré. Donc ça c'est 1 sur 4 plus 1 sur 4. C'est 2 sur 4. بالنسبه لهاد 2 sur 4 غادي نختزل 2 sur 4 غنقسمها الباسبور المقام على 2 غيبقى عندي racine de 1 sur 2. Racine de 1 sur 2 راه هي racine de 2 sur 2. D'accord? Donc voilà. وصلنا لهاد racine de 2 sur 2. هذا شنو كيعني que le point A donc هاد A appartient à l'ensemble C, c'est-à-dire au cercle C. D'accord? خصنا نشوفوا عاوتاني A خصنا نبينو كو A appartient à l'ensemble D. نعطيو بعدا l'ensemble D c'est quoi. بالنسبه للانسومبل دي ردوا معايا البال. بالنسبه لهاد لونسومبل دي كان عندنا بيان سور هادي لا فيكس زد عندي لارغومون باردون ديال هاد زد موان اي كانت عطاتنا 3 بي سور 4 موديلو دو بي. داكوغ يعني خصني منين نحسب لارغومون ديال هاد زد 0 موان اي خصها تعطيني 3 بي سور 4. D'accord? Donc, في الأول بعدا نعطيو l'expression ديال هاد Z0 moins I. Z0 moins I. بالنسبة لهاد Z0 moins I راه كنا حسبناه هنا Z0 moins I. التعبير اللي كاين هنايا on a trouvé moins 1 sur 2 plus 1 sur 2 I. D'accord? Mais حنا شنو بغينا نلقاو نورمالمون بغينا نلقاو l'argument. Donc on va mettre ça يعني هاد l'écriture sur la forme trigonométrique. علاش؟ juste pour connaître داك l'argument. D'accord? وملي كتبغيو تكتبوا sur la forme trigonométrique خصكم تلقاو بعدا لو موديول. D'accord? ديال لو موديول ديال Z0 moins I. Donc غنجي هنا غنلقى لو موديول ديال Z0 moins I. كناخذوا la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré. Donc regardez. Pardon, mais on l'a déjà trouvé. Donc on a fait racine de 2 sur 2. D'accord? Donc غنجي لهنا غادي نكتب هاد Z0 moins I sur la forme trigonométrique. ديما كنبداو pardon بلو موديول كنكتبوه. ردوا معايا البال حنا ليكريتور اللي عندنا راه هي هادي. مي دابا قلنا شنو هو لو موديول سي racine de 2 sur 2. هنا ردوا معايا البال هنا كاين لو سيني موان دونك حتى انا غندير الموان. دونك هي نورمالمون هنا شنو كنديرو ممكن نكتب moins 1 sur 2 sur racine de 2 sur 2.
حيت الا ضربت في هاد العدد خصني نعاود نقسم عليه غنكونوا بحال ما درنا والو. دونك درت غاسين دو 2 سور 2 غندير فوا موان 1 سور 2 سور غاسين دو 2 سور 2. ميم ما غنحتاجوش حنا نديرو هادشي كامل. ديجا هنا عندي غاسين دو 2 دونك غنضرب هنا في غاسين دو 2 وهنا غنضرب فوا 2. ريغاردي غاسين دو 2 فوا غاسين دو 2 سي 2 c'est-à-dire c'est moins 2 sur 4 moins 2 sur 4 راه هي 1 دومي. وشرحت لكم الطريقه كاع كيفاش ديروا. ممكن تجيو تكتبوا غتعاودوا تكتبوا هاد لو نومبر اللي عندكم غتجيو تكتبوا غاسين دو 2 sur 2 في الوسط فاكتور دو موان 1 sur 2 ديروا موان 1 sur 2 sur غاسين دو 2 sur 2. دونك غيبقى عندكم غتختازلوا غيبقى لكم موان غاسين دو 2 sur 2 وتجيو تكتبوها لا ميم شوز. عاوتاني غديروا 1 sur 2 sur racine de 2 sur 2 et voilà غتعطيكم la réponse plus racine de 2 sur 2. d'accord. دونك هنا ردوا معايا البال. غنخلي عاوتاني لو موديل سي racine de 2 sur 2. دونك الزاويه اللي الكوسينوس ديالها كيعطي racine de 2 sur 2 السينوس ديالها racine de 2 sur 2 سي بي sur 4. ما كاين لو موان غنخليه بلس اي سينوس ديال بي sur 4. دونك عندي الكوسينوس سالب والسينوس موجب راه هي ديك لونغل بي موان الفا. دونك هنا غندير سي غاسين دو 2 سور 2 الكوس قلنا ديال بي موان الفا يعني بي والفا هنا هي بي سور 4 سي بي سور 4 c'est-à-dire 3 بي سور 4. d'accord plus اي سينوس ديال 3 بي سور 4. d'accord. فوالا حنا عطينا لا فورم trigonométrique ديال هاد l'expression z0 moins i. voilà. donc ممكن نكتبها بهاد الطريقه سي غاسين دو 2 sur 2 راه سي لا ميم شوز 3 بي sur 4. حنا الهدف ديالنا من هادشي كامل هو شنو؟ هو نبينو كو لارغومون ديال z0 moins i راه هي 3 بي sur 4 اي فوالا. حنا دابا بينا كو لارغومون ديال هاد z0 moins i راه هي 3 بي sur 4 modulo de pi. d'accord. دونك هنا شنو غادي غنستنتجو كو ا. دونك هاد ا باردون راه il appartient à l'ensemble D. دونك عندي ا appartient à l'ensemble C a appartient à l'ensemble D. هنا حيت ما بقاش ليا المكان غتجيو غتكتبوا conclusion A appartient donc à quoi? À l'intersection qui est l'ensemble C et l'ensemble D. Et voilà.